Thiab nyob zoo na, zoo ib yam li tias kuv cov lus no ces qhia rau cov hais tias nyuam qhuav YouTube tsis ntev no xwb. Rau cov tias ua YouTube, YouTube twb loj loj lawm twb tshaj txheeb tus ob txheeb tej niam đăng ký lawm ces ntawd kuv tsis hais txog na. Ces thov zam txim rau kuv thiab os. Tag kis ces kuv yuav muab lus tshaj tawm me ntsis rau peb na. Ces kuv tsuas tshaj rau cov tias nyuam qhuav YouTube thiab tsis paub YouTube txog ces yog li cas. Ces kuv los qhia rau peb cov tab tom qhov YouTube tshiab na. Ces txhua yam no, yog tias koj xav paub no ces thov caw koj mloog rau yav tom ntej no kuv tshaj rau nej cov tsis tau paub rau nej sawv daws tau mloog tau. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tag kis no ces sawv ntxov na, ces kuv yuav muab me ntsis lus tshaj tawm rau nej cov ua YouTube thiab kuv na, hais tias tej zaum peb tsis muaj tswv yim ua txhua yam video ces peb pheej mus muab luag tej suab nkauj karaoke coj los rub coj los rau peb tus YouTube ces qhov ntawd txhaum YouTube txoj cai na. Rau qhov tias luag twb tso ib zaug tiam sis peb rov mus rub luag rov tso ib zaug thiab ces ua li no ces txhaum YouTube txoj cai na. Thov tshaj rau nej sawv daws ua ntej tias yog nej ua li ntawd xwb no ces yog nej txaus tib neeg đăng ký txaus thiab saib txaus los sij hawm saib txaus los YouTube tsis tso kev rau nej nrhiav nyiaj na. Rau qhov tias yog yam kws yog laus li lawm ces nej tseem rov muab coj los siv ua nej tug thiab. Yam no na YouTube tsis tso cai rau peb nrhiav nyiaj na. Thov tshaj tawm rau nej sawv daws hais tias yog peb muaj tswv peb nrhiav lwm yam ua xwb tiam sis luag tej karaoke tej suab nkauj ces peb tsis txhob yuav lawm, rau qhov tias YouTube yeej tsis pub peb ua tiag na. Rau qhov YouTube txoj cai yeej tsis pub peb ua txhua yam kws yog laus li lawm tsis txhob ua, rau qhov nws tsis yog YouTube, YouTube tsis qhib nyiaj rau peb yog tias peb rub luag tej suab nkauj karaoke ces coj los ua xwb ces YouTube tsis qhib nyiaj thiab thaum txog sij hawm YouTube tsis kam nrhiav nyiaj rau nej na. Thiab zoo ib yam li tias thaum txaus tib neeg đăng ký ntau yus, yus mus qhib nyiaj ntawd na, ces nws tias tej video ces yog laus li xwb tsis yog yus li, qhov ntawd tsis haum YouTube txoj cai ces nkim yus sij hawm na yus khwv khwv ib xyoos thiab ob xyoos tej los ua cas YouTube tseem tsis tso cai rau nrhiav nyiaj thiab. Qhov ntawd twb yog muaj kev txhaum na, tso luag tej video, tej movie, karaoke tej suab nkauj tej na. Qhov ntawd tsis haum YouTube txoj cai lawm, tsis yog yus li yus muab coj tso rau YouTube ces tsis yog. Qhov ntawd tsis haum YouTube txoj cai na. Ces thov tshaj rau nej sawv daws ntej hais tias nej tsum tsis txhob tso tej ntawd, yog tias nej tso tej ntawd xwb no ces thaum txog sij hawm qhib nyiaj ces nej nkim nej lub sij hawm xwb na. Thov qhia nej ntej sawv daws tias yog muaj dab tsi uas thov nug tau kuv na. Ua tsaug ntau rau sawv daws, thov pab na tiv tam đăng ký pub rau kuv thiab na. Ua tsaug ntau.